bregeth o'r Testament Newydd, a mae o'n hawdd iawn gwneud hynny. Enghraifft, mae yna wahaniaeth mawr rhwng pregethu ar Genesis pennod 12 a galwad Abraham o Ur, a phregethu o Haran yn hytrach a phregethu ar ffydd Abraham yn Rhufeiniaid 4. Mae pregeth sydd wedi seilio ar Genesis pennod 12 yn mynd i fod yn bregeth wahanol iawn i bregeth sy'n seiliedig ar Rhufeiniaid pennod 4, oherwydd mae'n rhaid cydnabod fod gan Paul bethau diddorol iawn i'w dweud o safbwynt y ffydd Gristnogol a diwinyddiaeth Gristnogol am Abraham, ond ydy yr hyn sydd gan Paul i ddweud yn Rhufeiniaid ydy o ddim yn dihysbyddu ystyr Genesis. Mae yna fwy o lawer i'w ddweud na mae Paul yn llwyddo i ddweud. Ac os ydym ni'n bregethwyr, neu os ydym ni'n aelodau eglwysig sydd am ymgodymu o ddifri ar Hen Testament, mae'n rhaid i ni gydnabod nad oes modd dihysbyddu o gwbl drysorau unrhyw ran o'r Hen Testament, ac yn enwedig does dim modd dihysbyddu trysorau'r Hen Testament trwy annexio nhw i'r Testament Newydd. O'n i'n meddwl am enghraifft o hyn i wneud o'n fwy concret, ac o'n i'n meddwl, efallai mae un enghraifft oedd Can y Gwas Dioddefus o bennod 53 o Eseia. Ac wrth gwrs, mae pennod 53 o lyfr Eseia, mae'n ymddangos droion yn y Testament Newydd yn cael ei ddyfynnu, enghraifft yn Mathew, pennod 8 yn pennod 12 o Efengyl Ioan, eto am Mathew, pennod 12. Mae'n amlwg fod Eseia 53 wedi llunio y ffordd mae'r traddodiad Cristnogol wedi mynegu ystyr marwolaeth, dioddefaint y marwolaeth Iesu Grist. Ac fe fydda fo'n hawdd iawn meddwl mai dyna ydy Eseia pennod 53, rhyw fath o trailer, os liciwch chi, os gai fynegu o mor ysgafn na hynny, a dwi'n gwneud hynny'n fwriadol, rhyw fath o trailer i stori y Testament Newydd, ond wrth gwrs dydi o ddim. Mae Eseia pennod 53 yn perthyn i gyfres o 4 cerdd, a mi ydyn ni'n cyfeirio at yr rheini fel Caneuon y Gwas. Da ni'n tueddu sôn am y gwas dioddefus oherwydd y pwyslais ar ddioddefau'n sy'n yn Eseia 53. Ond beth sydd gennych chi o fewn cyfangorff llyfr Eseia, i ddechrau cychwyn, mae ysgolheigion wedi cydnabod ers blynyddoedd, degawdau, fod o fewn llyfr Eseia fod corff o bregethu'n perthyn i broffwyd diweddarach o lawer, da ni'n cyfeirio ato fo fel yr ail Eseia, yn bodoli. Ac o fewn cyfangorff yr ail Eseia, mae cerddi neu Caneuon y Gwas yn bodoli. A mae yna bob mathau o gwestiynau wedyn yn codi pan da chi'n darllen yr rhain. Ydyn nhw yn fynegiant o ddyheuad am ddyfod ffigwr fydd yn cyflawni gwaith y gwas, neu ydyn nhw'n fyfyrdod ar ffigwr nad ydyn ni ddim yn gwybod pwy ydi o oedd yn gyfanserol ar proffwyd yn yr allyd, yng nghyfnod yr allyd yn Babylon, neu ydy'r proffwyd yn cyfeirio at Israel fel y gwas a'r gwas dioddefus, a'i mynegiant o natur Israel a galwedigaeth Israel i ddioddef ac i ddarganfod mwy am ei pherthynas â Duw trwy i dioddefaint, a dyna ydy ystyr y cerddi hyn. Ond mae hynna wedyn yn codi bob mathau o gwestiynau eraill. Dwi'n ddim amdano chi sydd yn pregethu, ond mae'n aml iawn yn dechrau paratoi ar ddydd Llun y dydd Mawrth. A mi yna'n cael fy hun yn meddwl, faint o hyn fedra i roi mewn pregeth? Oherwydd nid darlith mo pregeth, a mae'n beth pwysig ofnadwy bod ni'n cadw ffocws ar hynny. A mae'n rhaid cynnig dehongliadau, mae'n rhaid cynnig eglurchad o bethau sydd yn amwys neu yn ddyrus. Ond y gwir ydy hefyd, mae'n gwaith ni ydy cyfathrebu ar bobl sydd o'n blaena ni, ac mae'n rhaid gofyn y cwestiwn yn gyson faint o hyn sydd yn berthnasol. A pan da ni'n mynd i mewn i'r math yma o ddyfnder, pan da ni'n gofyn y cwestiynau yma yn ystodi, a faint o hyn ddylai ffeindio ei ffordd allan i'r pulpud ag i waith pregethu ar y Sul.
Ond unwaith eto, dwi'n credu mae'r ateb ydy, mae parch at hunaniaeth yr Hen Testament yn gofyn yn bod ni'n gwneud hyn. Yn gofyn yn bod ni yn gweld yn eglur iawn fod yr Hen Testament, hyd yn oed pan mae o'n cael ei ddefnyddio gan y Testament Newydd, yn gorff ar wahân, hefo dynamig ar wahân, a gwahanol iawn i ddynamig y Testament Newydd. A wedyn mae rhywun yn gofyn, y cwestiwn fydda Willie McCain yn ei ofyn yn gyson, oedd Willie McCain, mi oedd gradd gyntaf Willie mewn Saesneg, a mi oedd o yn stylist, mi oedd o yn sgwennu Saesneg crefftus tu hwnt, Saesneg tryloiw. Byddwn ni'n cael bethau hefyd yn y margin pan fydda fo marcio traethodau, byddwn ni'n cael, this is a long, complicated sentence. This is another complicated sentence. A fydda Willie'n casau geiriau gwneud, fyddai myfyrwyr yn enwedig myfyrwyr o America yn hoff iawn ohonyn nhw. Ni'n gwybod mae'r gair am geisio dod allan ag ystyr darn o'r Hen Testament neu'r Testament Newydd ydy exegesis. Yn llythrennol, darllen allan o'r testun, ceisio dod wyneb yn wyneb ag ystyr y testun. Ond mi oedd yr Americanwyr yn y 70au yn hoff ofnadwy o ddefnyddio'r term eisegesis, a fydda Willie'n casau hwn. A dwi'n cofio i fod o wedi, mae rhaid chi gofio i fod o'n defnyddio'r geiriau hyn mewn ffordd hollol precise, ond dwi'n cofio fod wedi dweud wrth un myfyriwr o America, tan ni'n mell'r gair eisegesis, a dwi'n sgwennu yn y margin, this is an Americanism, a bastard coinage, Ac wrth gwrs, doedd y myfyriwr yna ddim yn falch iawn o'r sylwad. Ond pwynt Willie oedd hyn, mae o'n bwysig ofnadwy nad ydyn ni byth yn cyflawni eisegesis, nad ydyn ni ddim yn darllen i mewn i'r testun yr hyn ydyn ni yn ddymuno i ffeindio yno. A mi ydyn ni'n gwneud hynny hefo'r Hen Testament, os ydyn ni'n darllen y Testament Newydd i mewn iddo fo. Mi oedd Willie'n gadarn iawn ar hynny. Ac wrth gwrs, mae rhywun yn ymwybod, mae yna briodoleddau'n deillio o hyn, a ni wedi sôn am rhai ohonyn nhw'n yn barod. Ond un o'r pethau sydd yn medru digwydd ydy'n bod ni yn caniatáu i'r Hen Testament fynd yn rhyw fath o fframwaith cynorthwyol i'n dealltwriaeth ni o Iesu Grist. A dwi'n gwybod i fod o'n swnio yn beth od iawn i ddeud hynny pan da ni'n dall bawb ohono ni sydd yn pregethu. Mae'n priodwaith ni ydy pregethu Iesu Grist. Ond y gwir ydy i fod o'n hynod o hawdd i adael i ffocws ar Iesu Grist, ar hyn sydd yn unigryw yn ein dirnadaeth ni o Iesu Grist. I ba bynnag garfan diwynyddol da ni'n perthyn iddo fo. I'n tynnu ni ffwrdd o'r ffaith fod yr Hen Testament yn sylwebu ar y natur ddynol yn gyffredinol, a bod elfennau o'r Hen Testament i wneud hefo be mae o'n ei olygu i fod yn fod dynol yn y byd. Be mae o'n ei olygu i fyw bywyd dynol ger bron Dduw. Os ydym ni yn rhoi gormod o ffocws, a dwi'n dweud hyn yn ofalus iawn, efallai ma'ch ymateb chi fydda nad oes modd rhoi gormod o ffocws ar Iesu Grist, ac i raddau fyddwn ni'n cytuno, ond mae rhoi ffocws rhy naif, os liciwch chi, ar Iesu Grist, yn medru golygu nad ydym ni ddim yn canfod yr elfennau dynol tu hwnt sydd yn perthyn i'r Hen Testament, sydd yn galluogi'r Hen Testament lefaru wrth bobl cyffredin yn yr 11 ganrif ar 20 sydd yn ceisio dygymod a'u bywydau, yn ceisio byw allan i ffydd, yn ceisio dod i dermau ar gwendidau, ar siom maen nhw'n i ganfod yn nhw eu hunain, yn ceisio bod yn fodau dynol, i bod nhw'n ffiledig, yn fodau dynol sydd yn byw bywyd sydd wedi wreiddio mewn ffydd yn nyw. Mae'n bwysig iawn felly, dwi'n credu, i ailadrodd, mae'n bwysig iawn i osod y pwyslais yma ar yr Hen Testament fel casgliad o lenyddiaeth sydd â'i hunaniaeth priodol ei hun.
un o'r hoff ddyfyniadau gan ddiwinyddion yr Hen Testament. Mi oedd pobl yn arfer sôn yn y 70au am theologians of the Old Testament. Da chi'n clywed hynny dyddiau yma. Da chi'n clywed yn naturiol ddigon am ddiwinyddion Iddewig. Da chi'n clywed llaweroedd am ddiwinyddion Cristnogol, wrth gwrs. Ond theologians of the Old Testament, diwinyddion yr Hen Testament, fel term ysgolheigaidd mae hwnnw wedi diflannu bron hyd y gwela i. Ond un o'r mwyaf yn yr 20fed ganrif oedd y Romenwr Walter Eichrot. A mae yna Eichrot, os ydyn ni am ddweud fod Iesu Grist yn gyflawniad o'r Hen Testament, mae'n rhaid i ni gydnabod i fod o yn gyflawniad anisgwyl iawn. Nid set o prescriptions sydd yn disgrifio Iesu Grist i'r dim canrifoedd cyn iddo fo gyrraedd ydy'r Hen Testament. Mae'r Hen Testament yn awgrymu un o'r geiriau mwyaf pwysig hyd y gwela i yn dehongliad ni o'r Hen Testament ydy'r gair awgrymog. Oherwydd mae'r Hen Testament yn awgrymu gymaint o bethau ac yn gadael gymaint o bethau yn ben agored ac yn gwahodd ni i edrych ar gymhlethdodau datguddiad hanesyddol Duw yn Iesu Grist mewn ffyrdd sydd yn ddiddiwedd yn ei cyfoeth, a dwi'n dweud yn ôl at y gair yna hefyd, y gair cyfoeth. A mae cysylltu'r Hen Testament a'r Testament Newydd yn rhy glos yn dallu ni i botensial yr Hen Testament i siarad yn uniongyrchol a bodau dynol yn yr 11fed ganrif a'r 20. Dwi wedi bod yn meddwl llaweroedd am hyn hefyd oherwydd dwi'n defnyddio'r darlleniadau. Mae'n faint ohonoch chi sydd yn defnyddio'r darlleniadau. Mae'n gyffredin iawn yn yr Alban yn yr enwadau i gyd. Mae'r bedyddwyr ar yr ynys mae'n defnyddio'r darlleniadau. Ac i bregethwr mae'n golygu eich bod chi'n deffro ar fore dy llun a ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n mynd i fod yn pregethu arno fo y sul nesaf. A hefyd mi ydych chi'n cael y profiad yn aml iawn o feddwl bobl bach. Sut ydw i'n mynd i wneud unrhyw beth o'r darlleniadau yma? A mae'r ddisgyblaeth o ddefnyddio'r darlleniadau yn medru bod yn un lem ofnadwy. Ond mae'r darlleniadau hefyd yn cymryd rhywun trwy'r Beibl mewn ffordd hynod o ddisgybledig. Ac am gyfnod, yr had wytha mi o'n i'n gorfod pregethu ar y patriarchiaid, a mae rhywun yn sylweddoli. A dyma di'r pwynt o'n i am ei wneud ynglyn â humanity yr Hen Testament. O rhywun yn sylweddoli fod elfennau o straeon y patriarchiaid yn dechnegol, yn llenyddol, saga ydyn nhw, a mae saga yn ffurf o lenyddiaeth sydd wedi wreiddio mewn digwyddiadau, mewn pethau a ddigwyddodd mewn gwirionedd, ond wrth gwrs mae saga yn troi digwyddiadau yn straeon ac yn straeon arwrol. Ond da ni'n gwybod hefyd nad ydy pob arwr ddim yn arwr bob amser. A mae'n rhaid mi gyfadda fy mod i wedi bod ar drywydd y cysylltiad rhwng y patriarchiaid a'r hyn da ni yn yr 11fed ganrif ar 20 yn ei alw yn soap operas. Oherwydd hanes teulu, mae'n anodd iawn ffeindio gair Saesneg arall na dysfunctional. Teulu felly ydy teulu Abraham yn enwedig. A mi oedd rhywun yn ymwybodol fod gweithio trwy straeon y patriarchiaid i fod o yn dwyn y gynulleidfa i mewn ar lefel soap opera bron iawn. Fod pobl yn gweld cryfderau, yn gweld gwendidau, yn gweld bywydau cyffredin y patriarchiaid yn cael ei adlewyrchu mewn straeon nad ydyn nhw ddim bob amser yn arwrol. A mae rhywun yn ymwybodol, mae rhaid gwneud cyfiawnder ar gygendor, yr affwys os liciwch chi, yr affwys diwylliannol sydd rhyngthom ni a phobl yr Hen Testament. Mae yna 2000 blwyddyn rhyngthon ni, mae daearyddiaeth yn elfen enfawr yn hynny, amser a daearyddiaeth gyda'i gilydd yn gwahanu ni oddi wrth y patriarchiaid. A mae rhaid i rywun bod yn ofalus iawn os ydy o'n mynd i wneud pwynt am rannu humanity a phobl oedd yn byw 2000 o flynyddoedd yn ôl ac mewn amgylchiadau hollol wahanol i'n amgylchiadau ni. Ond dwi wedi ffeindio fy hyn yn
ystyried y cwestiwn yma yng ngoleuni dyfyniad, mae'n ddyfyniad eitha sylweddol os newch chi ganiatáu i mi, sydd yn dod o'r cyfarwyddwr ffilmiau pwyleg Krzysztof Kieślowski. Un o'r pethau sydd wedi digwydd i mi yn enwedig dros gyfnod y pandemig yma, wedi dod yn hoff ofnadwy o ffilm fel cyfrwng, a dwi wedi darllen llawer am ffilm. Mi ddos i ar draws y dyfyniad yma oddi wrth y Kieślowski, meddyliais amdana fy hunan fel cyfarwyddwr ffilmiau bychain taleithiol na fyddent yn ffeindio eu ffordd allan o wlad pwyl am ei bod nhw'n delio â materion pwylaidd. Roedden wedi meddwl hynny ers amser hir, ond fe drodd allan bod i'r pethau yng Ngwlad Pwyl y gallech chi ffilmio a'r pethau tybiach oedd yn gysylltiedig â Gwlad Pwyl ansawdd cyffredinol. Universal ydy'r gair mae'n ei ddefnyddio yn y cyfweliad Saesneg. Roedd pobl y tu allan i'n gwlad ni'n deall y ffilmiau hyn, a roedd yn hawdd iddynt eu uniaethu hynna'n a'r ffilmiau hyn a theimlo cysylltiad â hwynt. Ac wedyn cododd y posibilrwydd o wneud ffilmiau y tu hwnt i Wlad Pwyl. Llywodraethir y sgript gan ei reolau hunain, nid yw'n ddibynnol ar y wlad. Mae'n rhaid bod iddo adeiladwaith benodol, effaith dramatig arbennig, beth bynnag yw'r stori, mae'n rhaid iddo fod y chymeriadau mewn rhyw fath o wrthdaro. Does dim gwahaniaeth os yw'r gwrthdaro hon i'w wneud â phwyl neu Ffrancwr. Y peth pwysicaf yw bod pobl yn caru yn yr un ffordd, os ydynt yn brenhinwyr, yn weriniaethwyr neu'n gomiwnyddion. Maen nhw'n teimlo poen yn yr un modd, felly hefyd atgasedd, cenfigen, ofn ac ofn marwolaeth. Os ydych chi'n wr crefyddol iawn neu'n anffyddiwr, os gennych y ddanodd, mae'n brifo yn union yr un modd. A dwi'n meddwl bod y dyfyniad dwytha yn unrhyw stori. Os oes gennych chi'r ddanodd, mae'n brifo yn yr un modd. Ac wrth gwrs, beth sydd gennych chi yn straeon yr Hen Testament, un o'i gyffredinoli i ystyried gwahanol mathau o lenyddiaeth mewn moment. Beth sydd gennych chi ydy cyfres y straeon am fodau dynol sydd yn siarad â ni ar y lefel yna. A mae'n rhaid mynd ati yn ddisgybledig i wneud yn siŵr na dydyn ni ddim just yn dehongli straeon yr Hen Testament fel petasen nhw yn destunau operau sebon o'r 11 ganrif ar 20. Ond mae yna debygrwydd o ran y ffordd mae'r straeon yma chwarae allan. Meddyliwch am hwn. Mae chi senario os liciwch chi. Gŵr a gwraig, a mae ganddyn nhw hogyn bach. Mae gan y gŵr gariad, a mae ganddyn nhw blentyn oedd perthynas flaenorol. Mae hi'n dal o gwmpas ac yn wir mae hi'n dod i mewn o bryd i'w gilydd i wneud gwaith tŷ i'r wraig. Dydy'r wraig ddim yn siŵr ydy'r berthynas wedi dod i ben. Yn ei chenfigen mae'r wraig yn mynd yn fwy sur a blin, a mae'r berthynas rhyngddi hi a'i gŵr yn dechrau chwerwi. Mae'r wraig yn pwyso ar y gŵr i roi'r sac iddi, a mae'r gŵr yn gwybod y bydd hyn golygu bod hi'n colli chartre fel canlyniad a phwy awyr beth oedd yn digwydd iddi a'i mab wedyn. Ond mae o'n ddyn gwan a mae'n gwneud yn ôl gorchymyn i wraig. Mae'r cyngariad yn ei chael ei hyn mewn sefyllfa enbyd a mae hi'n ystyried hyn yn laddiad. Ond nid oes ganddi syniad a beth a ddigwydd i'w mab. Yn sydyn, daw gwaredigaeth, just digon o waredigaeth i fyw arno fo. Mae'r mab yn hogyn clyfar a dawnus a mae o'n dechrau ffynnu, ond yn y dyfodol mae awgrym y bydd gwrthdaro rhwngtho fo a'i hanner brawd. Wel, dyna chi blot opera sebon, wrth gwrs, ond dyna chi hefyd stori Abraham, Sara a Hagar. A mi ydyn ni'n medru adnabod y dynamig dynol sydd yn bodoli o fewn y stori. Mi ydyn ni yn ymateb fel bodau dynol i straeon am fodau dynol eraill. A mi ges i fydd hyn yn myfyrio ar hyn. Ac yn ceisio gweithio allan, dwi'n meddwl bod hyn yn arfer pwysig a gwerthwr. A hefyd, wrth gwrs, os ydy rhywun yn mynd i fod yn wirioneddol ddiymhongar, mae'n rhaid iddo wneud hyn o bryd i'w gilydd. Sef, edrych ar be mae o'n i wneud pan mae o'n pregethu, a gofyn pam mae o'n gwneud hynny. A mae'n syndod i mi fy mod i medru mynd am flynyddoedd heb ofyn y cwestiynau sylfaenol yma. Beth yn union ydw i'n trio i gyflawni pan ydw i'n pregethu? Wel,
yr un peth nad oes dim amheuaeth amdano wedi fy mod i fel pawb ohonoch chi sy'n pregethu fy mod i yn ceisio rhoi fy hun yn llaw Duw fel teclyn i bwrpas yr Efengyl. Ond wedi deud hynny, mae rhywun yn ymwybodol i fod yn ymdrin â thestynau ac yn disgyn yn ôl ar batrymau o ddehongli sydd yn adlewyrchu i ffydd o, a mae o'n anodd iawn weithiau i herio'r pethau yma. A mae'n meddwl yn feirniadol amdanyn nhw, yn aml iawn yn ymarfer pwysig ofnadwy. A nes i'n arganfod fy mod i yn trio dal ynghyd yr hyn o'n i'n ei ddeud, fy mod i'n ceisio dal ynghyd yr hyn yr oeddwn ni yn edrych arno fo yn fy mhregethu mewn termau, dyma efallai lle os fedrwn ni gael dwi'n meddwl fydrai rannu'r sgrin oherwydd y draim gweld yn iawn i wneud hynny. Bydda modd i ni gael y PowerPoint cyntaf i fyny, os gwelwch chi'n aled, i ni gael i weld o. Dwi wedi darganfod fod yna, os liciwch chi, 3 dimensiwn i'r ffordd dwi'n mynd ati i lunio pregethau ar yr Hen Testament yn arbennig. Dyna mas oes modd cael hwn i fyny. Fi'n mynd i drio ffindo fe nawr. Yr un sy'n dechrau gyda'r gair dirfodol, efe? Yr un sy'n dechrau hefo'r gair dirfodol, neu dyna fo. Os oes modd. Na fe, mae fe ar y sgrin. Reit. Y dimensiwn cyntaf ydy, os liciwch chi'r dirfodol, oherwydd dyna her waelodol pregethu. A dyma'r cwestiwn mae unigolyn yn ei ofyn. Os liciwch chi yn unigedd i fywyd ei hun, beth ydy ystyr modolaeth i yngwyneb yr affwysol, yngwyneb meidroldeb i, neu i ffydd yngwyneb Duw. Mi ges i fy hyn yn cofio ymadrodd gan Carl Bart yn y fan hyn. Mae Carl Bart yn dweud fod Duw yn dal i greaduriaid mewn bodolaeth uwch yr affwys. God holds his creatures in existence above the abyss. Mae'n bodolaeth ni, os ydym ni sylweddoli o neu beidio, yn ddibynnol ar y ffaith yn bod ni bodoli, a mae hynny i ffydd yn ddibynnol ar Dduw. Ond wrth gwrs, heb ffydd, mi ydych chi, dyma ni yn ôl yn hiriogaeth J.R. Jones, wrth gwrs, mi ydych chi'n dweud wyneb yn wyneb ag ar gyfwn gwacter ystyr. Dwi'n mynd argyfyedig fod hyn yn ffactor diwylliannol sydd yn gyffredin iawn heddiw, ond yn sicr i ffydd Gristnogaeth. Mae'r cwestiwn, beth ydy ystyr fy mywyd i, fy modolaeth i, beth ydy ystyr fy ngalw i fod yn fod dynol cyflawn ger bron Duw, beth ydy ystyr hynny? A dyna os liciwch chi di'r dimensiwn dirfodol, mae rhywun yn ceisio gwahodd pobl yn y gynulleidfa i ystyried yn ddwys alwad Duw arnyn nhw, os liciwch chi. Yr ail dimensiwn ydy hwn. Os ydyn ni gael yr ail slaid i fyny. Os gallai ffindo fe. Na fo. Dynol. Dynol, ie, na fo. Ond hyd y gwela i y dimensiwn dynol i bregethu ydy yr hyn da ni'n gydgyrannog ohono fo fel bodau dynol. A mi yda ni yn ymgorffwredig, mi yda ni'n byw mewn cyrff. Astudodd rhywun, mae o'n bwysig yn bod ni'n deall yn hynna'n fel, yr ymadrodd Saesneg feddai embodied souls neu ensouled bodies. Mae'r holl rhwng enaid a chorff sydd yn mynd yn ôl yn athronyddol i Descartes, a dydy o ddim mewn gwirionedd yn mynd yn ôl yn bellach na hynny. Mae'r ffordd mae'r berthynas rhwng enaid a chorff yn cael ei ddeall cyn Descartes yn wahanol iawn i'r holl dyma rhwng yr ysbrydol a'r corfforol. Mi ydyn ni yn fodau sydd yn byw mewn cyrff, mi ydyn ni'n fodau ffiledig, mi ydyn ni'n gwneud camgymeriadau, mi ydyn ni yn fodau cyfyngedig, dydyn ni ddim yn deall popeth, dydyn ni ddim yn deall popeth sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Mi ydyn ni yn fodau meidrol. A mae'n bwysig sylweddoli hyd y gwela i, os ydyn ni'n mynd i bregethu'r Efengyl, dyma'r pethau mae Iesu yn rhannu hefo ni. Mae dyndod yr Iesu yn rhywbeth hollol sylfaenol
i'n pregethu ni. Os ydyn ni yn sôn am Iesu Grist fel rhyw fath o uwcharwr, rhyw fath o superhero, dydy o ddim yn gyfrannog o gyflwr ag o amodau yn bod ni. Da ni'n colli'r pwynt yn llwyr. Felly mae'r dirfodol, yr hyn mae Duw yn ei ofyn ohono i yng nghyfrifoldeb i tuag at Dduw, os liciwch chi dimensiwn y tad, yn croesi hefo y dimensiwn dynol yma. Yr hyn dwi'n ei rannu hefo chi, y meidroldeb ni, yn ffiledigrwydd ni, y cangymeriadau da ni wedi gwneud, ac byddwn ni'n sicr iawn yn ei gwneud eto, yn meidroldeb, a mi da ni'n rhannu'r pethau yma a Iesu Grist. Y trydydd dimensiwn ydy hwn. Y cymunedol, neu'r strwythurol. Oherwydd mi ydyn ni'n byw yn bywydau mewn cyd-destun. Mi ydyn ni'n byw yn bywydau mewn cyd-berthynas. A dyma sydd yn mynd ar goll os ydyn ni'n gorbwysleisio yr elfen gyntaf, os ydyn ni'n gorbwysleisio y dirfodol. Mae testun taith y Pereryn yn drysor ac yn elfen bwysig iawn yn y ddealltwriaeth angydffurfiol o'n galwedigaeth ni fel Cristnogion. Galwedigaeth unigolyddol iawn ydy hwnnw yn ôl bynian. Max Weber yn ei lyfr am y berthynas rhwng y traddodiad Calfinaidd a chyfalafiaeth. Mae o'n sôn am y Pereryn yn cerddetian yn hŷ gyfeiriad i brynedigaeth ei hun gan anwybyddu pawb arall. A dwi'n credu bod hynny yn o'r symleiddiad. Ond un o'r pethau mae'n rhaid i ni i ddeall yn glir iawn ydy bod ni'n byw yn bywydau mewn cymuned. A fel mae Dietrich Bonhoeffer yna atgoffa ni, cymuned yna na dim arall ydy'r Eglwys. Paraphrase ydy hyn o Bonhoeffer, ond mae'n Bonhoeffer i bob pwrpas yn dweud, o'n i bai yn bod ni'n gymuned, lle mae pawb yn medru edrych o'i cwmpas nhw a charu pawb arall a'i derbyn nhw fel ag y maen nhw. Dydy'r Eglwys ddim yn bodoli yn y fan honno. Cymuned, ond cymuned hefyd o bobl ffiledig, o bobl gwan, o bobl nad ydyn nhw ddim be ddylen nhw fod. A hyd o gelai, mae'r tri dimensiwn yma yn gorfod cydgyfarfod mewn pregethu Cristnogol. Dyma'r hyn sydd yn diffinio pregethu Cristnogol, yn bod ni yn ceisio cydbwysedd rhwng y dimensiynau yma, os liciwch chi. A hyn sydd wedi lliwio y ffordd dwi wedi ceisio dod at bregethu allan o'r Hen Testament. Os feddyliwch chi am straeon y patriarchiaid, os feddyliwch chi am y stori Abraham, Sarah a Hagar, da ni newydd i throi hi'n Opres Ebon, dowch chi'n i throi hi nôl yn destun a dyfnder endid. Yr hyn sydd yn nodweddiadol hyd y gwela i o'r ffordd mae ffydd Cristnogol yn darllen y testun yna, yn bod ni yn canfod yn y lle cyntaf, os liciwch chi'r strwythurol, set o berthnasau sydd yn y stori yma sydd wedi mynd yn wrong. Perthynas Abraham a Sarah, perthynas Sarah a Hagar. Mae bywyd y teulu yma yn hollol, ni'n mynd yn ôl at yr un gair Saesneg, yn hollol dysfunctional, dydy o ddim yn gweithio. Mae perthnasau wedi torri lawr, wedi dirywio i'r pwynt lle nad ydy pobl ddim yn medru byw bywyd cyflawn o fewn strwythurau fel hyn. A mae'r straen yn golygu fod un person o fewn y set yma o berthnasau yn gorfod dwyn y baich ac yn gorfod cael ei thaflu allan. A dyna'r cyd-destun, os liciwch chi'r elfennau dynol hyn. Dydy pob set o berthnasau ddim mor enbyd o dysfunctional a hynny. Ond mi ydyn ni gyd yn byw mewn perthnasau a bodau dynol sydd fel ydyn ni yn bobl o orwelion cul, yn bobl sydd yn tueddu at hunanoldeb yn fwy nad ydyn ni yn hoffi gydnabod, nad ydyn ni ddim yn gweld pethau, nad ydyn ni ddim eisiau gweld nhw.
gair mawr Freud am hyn, wrth gwrs, oedd denial, ac ystrydodd Mark Twain, denial ain't just a river in Egypt. Mi ydyn ni yn gwadu pethau sydd yn hollol amlwg, neu dylai fod yn hollol amlwg i ni, fel elfennau o'n bywyd bob dydd. Wel, oes eisiau dweud mwy, na eisiau dweud rhagor na jyst enw Abram, gwendid Abram, diffyg gallu Abram i wneud safiad moesol. Mae Abraham fel bod dynol, mae Sara fel bod dynol, dyn nhw ddim yn medru trosgynnu i sefyllfa, a mae hynny'n codi bob mathau o gwestiynau sydd yn symud ni, os liciwch chi'r elfen dirfodol. Efallai mae Abraham ydy'r ffocws yn y fan hyn o'r ffordd mae'r stori wedi rhoi at ei gilydd, ond mae Abraham yn wynebu cwestiynau nad ydy o ddim yn medru ateb am i fodolaeth o fel bod dynol sydd yn sefyll ger bron Duw. Gwch bod y straeon y patriarchiaid yn cyflwyno y patriarchiaid yn ei dydd, Abraham yn y fan hyn, fel unigolion sydd yn sefyll ger bron Duw, yn derbyn addewidion, ond hefyd mae disgwyliadau yn gorffwys arnyn nhw, disgwyliadau Duw, ac yn aml iawn dydyn nhw ddim yn cael eu cyfarfod. A mae rhywun yn dod at destun fel hyn, ar ffordd y llun yn ystydu ac yn meddwl, be ar y ddaear dwi'n mynd i ddeud am hyn wrth y gynulleidfa ar y Sul. Ond wrth gwrs, mae'r peth yn egluro ei hun bron o fewn fframwaith fel hyn. Fel dwi'n dweud, distilliad ydy hyn o'r hyn dwi wedi bod yn ei wneud bron iawn yn ddiarwybod ers rhai blynyddoedd yn pregethu ar y Hen Testament. Mae'r rhywun yn dechrau hefo'r hyn sydd yn gyffredin i ni gyd. Yr hyn sydd yn gynsail i straeon fel hyn. Y ffaith yn bod ni yn fodau dynol, y ffaith yn bod ni yn licio straeon am fodau dynol eraill. Dwi'n edrych i lawr fel dwi'n siarad hefo chi rwan. Tasach chi'n medru ngweld dim, mi fyswn ni wedi troi y cyfrifiadau rownd. Ydych chi gael gweld yr olygfa i lawr ar y bae yn Rothsay. Fedra i weld tref Rothsay i gyd bron o'r stafell ffrant lle dwi'n eistedd rwan. Dwi'n ymwybodol iawn o gymhlethdod bywydau pobl mewn cyd-destun felly, cyd-destun fy mhlwy, pethnasau pobl a'i bywydau wedi gweu at ei gilydd, pobl sydd yn ymwybodol o dyndrau, pobl sydd yn ddynol iawn. A mae nhw'n ymateb i straeon am ddyndod pobl eraill. Mae gennym ni, be na ni'n alw ar Bute, yn Rothsay rumour. Hynny ydy, dwi'n ddim os da chi'n cofio o flynyddoedd yn ôl y gyfres Americanaidd Dragnet. A mi oedd y Dragnet yn dechrau yn yr un ffordd bob wythnos. Ond rhywun wedi cynhyrchu parodi o'r ffordd oedd Dragnet yn dechrau, sydd yn egluro Rothsay rumours i'r dim. What follows is a true story. Only the facts have been changed to protect the innocent. Hynny ydy mae straeon yn tyfu, a maen nhw, wel, dyma sut mae saga'n gweithio, wrth gwrs, mae stori yn cael ei, os liciwch chi, gyfoethogi, mae'n ychwanegiadau, mae'n slant gwahanol. Yn gwybod yn llyfr Genesis bod yr un stori'n cael ei ddweud dirgwaith neu ddwywaith yn aml iawn am y patriarchiaid ac yn cael ei ddweud o bersbectif ychydig bach yn wahanol. Mae pobl yn licio storis am bobl eraill. Mae o'n gwneud y broses o fyw ac o fyw hefo'n ffeiledigrwydd ni'n hunain yn haws. A felly mae'r lefel dynol yn tynnu pobl i mewn ohono ei hun. Mi ydych chi'n cyflwyno straeon y patriarchiaid er enghraifft fel opera sebon. A mae'n rhaid cofio fod straeon y patriarchiaid i gyd a'r bwriad o'n pwyntio nhw tuag at Dduw, yn pwyntio nhw tuag at themau enfawr y Testament Newydd. Mae soap operas, wrth gwrs, mae gennyn nhw plotline sydd yn ymddangos ac yn diflannu, a weithiau yn diflannu ac yn mynd yn hollol angaf. Straeon nad ydyn nhw ddim yn arwain i nunlla'n arbennig iawn, nid felly straeon y patriarchiaid, ond ar y lefel dynol. Mae nhw'n gweithio yn effeithiol iawn i dynnu'r gynulleidfa i mewn. Mae pobl yn medru uniaethu hynny, yn medru identiffio eu hunain a stori felly. Ond wedyn mi ydych chi'n medru mynd ar ôl ystyr strwythurol y stori. Y mathau o berthnasau sydd yn bodoli.
edrych ar y perthnasau yma, gofyn y cwestiwn o fewn cyd-destun teulu yn stori Abram. Ond meddyliwch am eiliad am y proffwydi, meddyliwch am y pwyslais moesol yn y proffwydi sydd i'w wneud â'r dimensiwn strwythurol. Perthnasau rhwng y gwan a'r cryf, rhwng y tlodion a'r cyfoethogion, pwyslais Amos a'r lygredd cymdeithasol sydd yn adlewyrchu diriwiad y berthynas rhwng y gymuned a Duw. A mae'n rhaid cofio yn y ffordd mae proffwydi'n taclo'r dimensiwn strwythurol yma, y dimensiwn yma o gydberthyn, nad ydy y proffwydi hyd y gwela I, dydyn nhw ddim yn gwahaniaethu rhwng y berthynas a Duw a'r berthynas ar y tlawd, y weddw, y diymgeledd. Mae'r naill yn ddimensiwn ar y llall. Ac oherwydd hynny mae'r proffwydi yn rhoi pwyslais mawr ar y strwythurol. Mewn straeon fel straeon y patriarchiaid, mae modd mynd ar ôl y pethau yma o gofyn cwestiynau am fywyd yn ein cymuned ni ac yn y blaen. Ond y pwynt pwysig ydy, mae pwyslais ydy hyn ar y ffordd mae pobl yn perthyn ac yn ymwneud â'i gilydd mewn bywyd go iawn. Ac wedyn mae hynny hyd y gwela I yn esgor ar y cwestiwn dwytha, sef be mae hyn yn ei olygu I mi fel rhywun sydd yn ceisio meithrin a derbyn cyfrifoldeb ger bron Duw am fy mywyd fy hun. A does dim modd gwahanu'r dimensiynau yma hyd y gwela I. Mae nhw'n perthyn â'i gilydd ac yn rhan o'r ffordd rydyn ni yn gorfod dod I ystyried yr Hen Testament fel corff o lenyddiaeth. Does na ddim llawer am yr Hen Testament sydd yn haniaethol. Mae yna elfen o'r haniaethol yn llyfr y Pregethwr efallai, ond mae'r Hen Testament yn gorff o lenyddiaeth concret ofnadwy. A mae hynny yn rhywbeth mae'n rhaid I ni ystyried. Mae'r broses o ddehongli'r Hen Testament yn ei thermau hun yn golygu yn bod ni'n gorfod mynd ar ôl y concret. A mae hynny yn golygu yn bod ni'n gorfod dilyn trywydd sydd yn ein harwain ni I agweddau concret bywydau yn pobl ni'n hunain. Os oes gennym ni gyfrifoldeb bugeiliol, mae'r Hen Testament yn harwain ni allan I lle mae bywyd yn cael ei fyw. I lle mae pobl yn gorfod darganfod ystyr, yn gorfod ceisio gwneud ystyr dros dro, os liciwch chi yn aml iawn. Ond dyma gyd-destun yn cynnig ni o ystyr y ffydd Gristnogol i'r bobl sydd o'n cylch ni. A mae o'n bwysig ofnadwy yn credu yn bod ni yn ddiymhongar yn y gwaith yma. Un o ddyletswyddau Cristnogion ydy caru pobl fel ag y man nhw. A mae'n rhaid I ni, dwi'n credu, fod yn sympathetig iawn i'r ffordd mae pobl o'n cwmpas ni yn ceisio creu ystyr iddyn nhw hunain. A phan da ni'n gweld y patriarchiaid enghraifft, dwi'n cymryd y patriarchiaid fel canolbwynt yn myfyrdodau ni hyn, pan ydych chi'n gweld y patriarchiaid yn ymgodymu ag argyfwng ystyr yn ei bywydau. Abram enghraifft yn ymwybodol iawn I fod o yn bradychu galwad Duw trwy wendid. Pan ydych chi'n ystyried elfennau fel hyn, mi ydych chi'n dod wyneb yn wyneb â ffactorau cyfoes. Un enghraifft sy'n sticio hefo fi, mi oeddwn ni yng Nghymru ar wyliau o ryw 20 mlynedd yn ôl. Mi oeddwn ni ffwrdd am fis. A fel mae'n digwydd, ches I ddim cnebrwn yn y mis cyn I ni fynd I ffwrdd, nag yn y mis ar ôl I ni ddod yn ôl, a mae hynny'n beth amheithyn iawn. Yn Rothse dwi'n cyfartalu tua 55-60 o gynebryna bob blwyddyn, a dydy hynny ddim yn faich trwm iawn o'i gymharu â gweinidogion eraill. Mi ges I gnebrwn
ar ddechrau mis Medi, mis I amlosgfa'r Lyn yn Glasgow. A i bob pwrpas mae amlosgfa'r Lyn mewn parc. A mi o'n i'n ymwybodol yn dod allan o'r car fod sŵn plychau yn tinclo yn llenwi'r awyr. Doedd gennau'm syniad o lle oedd hyn yn dŵad. A o'n i yna'n gynnar mis I gael gair hefo un o swyddogion ar amlosgfa. A medda fo, dyma'r big thing rwan, medda fo. Dyma mae pobl yn ei wneud. Oherwydd, yn aml iawn, dydy pobl ddim yn sylweddoli. Pobl nad oes gennyn nhw ddim cysylltiad ryw lawer na chapel nag eglwys. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli. Beth ydy ystyr gwasgaru lludw mewn lle nad ydy o ddim yn le penodedig. Maen nhw'n teddu ddweud wrth y claddwyr, just cymwch y lludw a'i sgatro fo yn y gardd cofio neu beth bynnag. Da ni wedi dod I ddealltwriaeth o'r hyn sydd wedi digwydd, ond wrth gwrs dydyn nhw ddim. A medda'r swyddog yn yr amlosgfa. Yr haf yma, air chimes, yr math o bethau sy'n hongian o goed a sydd yn tinclan yn y gwynt. Dyna'r ffordd mae pobl yn ceisio cydnabod fod na ryw ystyr sanctaidd i'r lle yma, i'r gofod yma, hefyd does na ddim byd arall I weld. A chydig o flynyddoedd yn ddiweddarach, wrth gwrs, be fydde pobl yn ei wneud, fydde sticio y goleuadau solar-powered, da chi'n ei gweld nhw mewn gerddi a mewn garden centres, ond yn sticio'r rheini mewn mynwentydd. Fel arwydd fod y gofod yma yn ofod arbennig ac wedi'n lillio. Ac wrth gwrs, does na ddim strwythur o ystyr yn perthyn I hyn. A mae rhywun yn dod yn ymwybodol iawn fod pobl yn trio gwneud I hystyr I hunain. Ystyr dros dro, ystyr sydd yn ei bodloni nhw. Dwi wedi siarad hefo teuluoedd, dwi'n siŵr fod llawer iawn ohonoch chi wedi siarad hefo teuluoedd, sydd lle mae pobl yn dweud, mae nain wedi mynd yn seren yn y nenfwd, a mae hi hefo'r angylion, a mae yna bob mathau o straeon anghydlynol yn cael eu hadrodd, sydd yn ymgais I roi ystyr ar rhywbeth sydd bron iawn yn fwy nag y gall bodau dynol ymgodymu â fo. Ac o'n I bai fod rhywun yn teimlo trigaredd I ben draw dros bethau fel hyn, ac yn teimlo dyndod y peth. Dwi'n credu, os da ni'n collfarnu mynegiannau fel hyn o ddiffyg ystyr ac o actor ystyr, dwi'n meddwl yn bod ni'n colli'r pwynt. Hyd y gwela I, y peth mae'r Hen Testament yn ei wneud ydy mae o'n concreteiddio humanity'r ffydd. Mae'r Testament Newydd yn mynd ar ôl themau athronyddol, yn mynd ar ôl themau metaffisegol, Efengyl Ioan yn dechrau efo sôn am y gair. Ond mae angen yr Hen Testament, ac yn fwy na dim, mae angen yr Hen Testament ar ei dermau hunain I wneud synwyr o humanity'n ffydd ni. Ac yn y diwedd, o'n I bain bod ni'n medru gwneud hynny, dydw I ddim yn gweld sut y medrwn ni fel Cristnogion ac fel diwinyddion Cristnogol, dwi ddim yn gweld sut medrwn ni wneud synwyr o'r syniad o ymgnodoliad. Fod Duw i'w gael yn bregistr ni fel bod dynol. Fod Duw i'w gael lle mae pobl yn gorfod trio gwneud sens o'i bywydau ac yn aml iawn yn methu. Lle mae bregistr yn ffactor gweladwy yn gyson. Chi'n meddwl am stori Dafydd. Na I orffen hefo'r sylwad yma. Mi yna y weinidog yn Eglwys Alowe, tu allan I os da chi'n cofio o Alowe, oedd Robert Barnes yn dŵad. Oedd y gweinidog yma yn gadarn iawn y tu ôl i'r cynllun I roi ffenestr lliw yn dathlu Robert Barnes I fyny yn yr eglwys, a mi oedd un o'i flaenoriaid yn gwerthwynebu hyn yn chwyrn, a meddwl fo, da chi'n gwybod rhywbeth am hanes bywyd Barnes, oedd o'n yn esiampl dychrynllyd o fyw anfoesol, ac ateb y gweinidog oedd fel, dewch, mi fydd y ffenest yma hefo Abram ar y naill ochr a Dafydd ar yr ochr arall. Beth ydych chi eisiau dweud am foesoldeb? Mae Duw yn ymwneud â ni fel bod ydyn nhw lle ydyn ni.
a hyd y gwela I, dyna lle mae dechrau ymgodymu ag ystyr y Beibl Hebraeg. Do'n i wedi bwriadu cymryd gymaint o amser mynd ar ôl y trywydd yma. Efallach bod chi, efallai nad syniad da fydda mynd i'r breakout rooms. Efallai bydda fo'n syniad da jyst i gael plenary rwan, i gael syniad o sut mae pobl yn meddwl. Mater y hyn llwyr. Diolch yn fawr iawn. Felly, Owain, I chi am yn harwen ni drwy'r plenary, a gen I weld wedyn ni os oes angen mynd I ystafellodd bychen. Wel, hyd y gwela I, efallai mae y lle gorau I gychwyn ydy gofyn I bobl sydd maen nhw'n delio ar Hen Testament pan maen nhw'n pregethu arno fo. A sut mae pobl, be mae pobl yn ei weld fel prif nodwedd yr Hen Testament. Fel dwi'n dweud I mi, dyndod corff o lenyddiaeth sydd wedi wreiddio mewn bywyd go iawn dan amgylchiadau rhyfedd o'na, dwi'n aml iawn ydy'r Hen Testament. Dwi'n ni'n lle mae pobl eraill yn cychwyn. Diolch am bod yn swyl. O, Chris. Ie, gai jyst dweud rhywbeth. A rwy'n ymwybodol iawn bod fi'n siarad anghyn athro Hebraeg I fan hyn. John, siwmai. Diolch yn fawr iawn am heno, hyfryd iawn. Un o'r problemau fi'n credu sydd yn gyffredinol yn ein cynulleidfaoedd ni yw, wel, enwedig gyda'r rai efynca fel petai sydd, ond hyd yn oed gyda rai hynna, yw I diffyg gwybodaeth sylfaenol nhw o storiau'r Hen Testament. Hynny yw, maen nhw'n cofio, neu mae yna rhyw gofd yn nhw o rai o'r arwyr nhw wedi clywed amdano yn yr ysgol Sul, ond dyna fe, ynddo fe. Felly mae'n anodd iawn a dweud y gwir I fi yn bersonol I ddod â'i dynoliaeth nhw fel petai mewn I beth dwi'n darllen yn yr Hen Testament, ynddo fe? Mae hynna'n ddiddorol iawn oherwydd byddwn ni'n cydweld yn llwyr. Un o pethau dwi'n credu sy'n angenrheidiol, un o pethau dwi'n ei gael yn angenrheidiol, hyd yn oed efo pobl sydd yr un oed a fi neu'n hun, a mae'n syndod gyn lled o wybodaeth feiblaidd sydd gan bobl o'n cenhedlaeth ni, os liciwch chi. Un o'r pethau dwi'n ei gael yn angenrheidiol ydy dechrau trwy ddeud y stori. Mae rhaid trwy cefndir. Mae'n bwysig iawn, fel dwi'n dweud, nad ydyn ni ddim yn gadael I bregaeth fynd yn ddarlith. Mae'n rhaid rhoi rhyw gymaint o gefndir, ond mae'n syndod gen I fel mae adrodd y stori yn medru bod yn ffordd effeithiol iawn o godi'r pynciau mae rhywun ar ei hôl nhw efo pregethu ar y Hen Testament. Fel ydych chi'n dweud, does dim modd cymryd dim yn ganiataol. Ond amnad ydy o ddim yn destun haniaethol, am I fod o'n destun concret ofnadwy. Weithiau mae pregethu ar yr Hen Testament yn medru bod yn fwy uniongyrchol. Dyna'r argraff dwi'n gael. Dwi'n gwybod os ydy hynny'n rhywbeth sydd yn brofiad cyffredinol. Sylw gan rhywun arall. Gen I sylwad, o'n i wedi meddwl I wneud yn ystod y sgwrs, ac efallai bydd hwn. Mae yna rai adrannau o'r Hen Testament y byddwn ni'n ei gael yn amhosibl bron I bregethu arnyn nhw. Dewch mi fod yn onest am hynny. Sori, wel, mae yna bob math o straeon, y bydde fo'n anodd iawn I wneud synwyr ohonyn nhw I gynulleidfaoedd o'r pulpit. A mae rhaid cydnabod hynny, dwi'n meddwl, yn onest. Dwi'n meddwl sydd pobl eraill yn cydnabod hynny. Fedrwn ni ddim rhoi fy llaw ar fy ngalon a dweud y medrwn ni bregethu ar bob. Mae yna lot fawr o'r Hen Testament a byddwn ni'n ei gael o'n anodd iawn I bregethu arno fo.
Andrew eisiau? Ie, diolch yn fawr iawn, Owain. Wy'n medru cyd-ymdeimlo ar hyn ddwedais di nawr ddiwetha. Ond yn bendant byddwn ni'n tybio, mae hoff lyfr yr Hen Testament yn mwyafrif yw llyfr y Salmau. Ac yn ddios ar hyd y blynydde, wi wedi mynd i'r llyfr hwnnw pan mae yna gyfnodau anodd yn hanes teuluoedd yr Eglwys i geisio neges o gysur. A mae'r llyfr y Salmau yn gynhaliaeth ysbrydol yn ddios. Ynddo fe? Wrth gwrs, mae awduron y Salmau, maen nhw'n onest iawn yn dyn nhw. Maen nhw'n gofyn cwestiynau i Dduw, maen nhw'n ceisio ateb am gwestiynau anodd iawn. Ac eto mae Duw yn llefaru drwy'r Salmau yn fwy nag unrhyw ran arall, falle, o'r Hen Testament i ddwy'n cysur a chynhaliaeth ac ymgeledd i'w blant. Ond, a hefyd, pwynt arall byddwn ni'n dweud, mae'n amhosibl bron i ddeall y Testament Newydd heb o'n ni hefyd heb yr Hen Testament. Oedd Gareth Watts yn anfodlon ar y termau Hen Testament a Testament Newydd, oedd bob yn dweud y Testament cyntaf a'r Ail Testament. Diolch, Owain. Dwi'n credu fod y pwynt am y Salmau yn pwysig ofnadwy. Fydda sgwrs ar y Salmau'n sgwrs, wel, mae'n rhaid cael cyfres o sgwrsiau ar y Salmau, dwi'n siŵr. Un o pethau dwi'n ei gredu sy'n bwysig ofnadwy am lyfr y Salmau ydy fod o'n rhoi caniatâd i ni gydnabod emosiwn, ac emosiwn negyddol hefyd. Mae'r angst yn y cwestiwn pam yn un o'r pethau mwyaf gwerthfawr yn llyfr y Salmau, pan mae dyn yn ceisio cyfleu bobl i fod o'n iawn i deimlo pethau anghyfforddus, i fod o'n iawn i deimlo'n flin hefo Duw, i fod o'n iawn i deimlo emosiynau da ni'n ei sensro nhw, fod Duw yn medru gwrando ac yn medru gwrando ar bopeth. A dwi'n credu fod llyfr y Salmau. Dwi'n edmygydd mawr o Sigmund Freud, mae'n gydnabod. Un o'r pethau, wrth gwrs, mae Sigmund Freud yn ei bwysleisio'n fawr iawn ydy yn bod ni yn gwasgu meddyliau nad ydyn ni ddim yn medru dygymod â nhw i lawr i'r is-ymwybod. A maen nhw'n parhau yno, yn aml iawn, maen nhw'n creu ffurfiau o fod yn y byd, ffurfiau o ymateb i bobl eraill nad ydyn nhw, wel, ffurfiau afiach, os liciwch chi, o ymateb. Dwi'n credu mewn o'r pethau mwyaf gwerthfawr am lyfr y Salmau ydy fod o'n cynnig catharsis, i fod o'n cynnig caniatâd i wynebu'r hyn da ni wedi deimlo, ac i ddeall fod Duw yn medru gwynebu'r pethau hyn hefyd nad ydy Duw, da ni'n mynd gorfod amddiffyn Duw trwy sensro parchus. Dyna'r ffordd byddwn ni yn negu hynny. Ond diolch yn fawr, Andrew, mae hynny'n sylwedd pwysig iawn. O'ch chi'n sôn am beth i'r matriarchiad a'r patriarchiad yn llyfr Genesis. A un o'r bethau rwy'n cael yn anodd wrth bregethu o'r hanesion hynny, neu'r saga yna, os o'ch chi'n fel eithaf chi gyflwyno fe, yw'r ffaith i bod nhw, i fod i'w ystyried nhw yn arwyr, yn cael eu portreadu fel cnafon digywilydd yn yr hanesion yna yn Genesis. O'ch chi'n sôn am beth i Abraham a Sarah a Hagar yn gynharach. Mae'r hanesion yna yn tragic tu hwnt. A mae'n anodd i'w pregethu nhw heb farnu Abraham a Sarah yn llwyr am ei ymdriniaeth a Hagar. Siwt wrth i ni ddehongli yr hanesion hynny, y mae modd i ni i pregethu nhw yn adeiladol mwyn bod yn cynulleidfaodd ni yn deall oll rychwant y profiadau sy'n cael ei disgrifio yno yn llyfr Genesis.
Un awgrym, ni'n mwyn bod fydda hyn yn efallai'n crisialu'r rhai sylwadau hefo pobl. Dwi wedi bod yn rhan o hyfforddiant myfyrwyr ar gyfer y weinidogaeth ers blynyddoedd bellach. O'n i'n cyfri nifer y myfyrwyr truan sydd wedi bod yn yng ngofal i. Dwi wedi bod yn gyfrifol am ran o addysg 15 ohonyn nhw. A dwi wedi dweud wrth bob un ohonyn nhw, os da chi'n sefyll mewn pulpud, yn edrych ar gynulleidfa o gant, mi ddylech chi ystyried fod canran o'r gynulleidfa o gant sy'n cyfateb i ganran o amgylchiadau ac o broblemau pobl yn bodoli yn y gynulleidfa hwn. Mae gen i nodyn o hyn yn rola. Os da chi'n rhywbeth ni'n fflicio trwy papurau fan hyn. Mae gen i nodyn rhywbeth fel 10% o bobl a phrofiad o gael i camdrin fel plant. 5% o bobl hefo profiad o fod ar gyffuriau, ystadegau cyffelib hefo problemau hefo alcohol. Pan da chi'n edrych i lawr o'r pulpud, da chi'n edrych ar fodau dynol ffiledig. A dwi'n gobeithio'n fawr pan maen nhw yn edrych i fyny i'r pulpud i bod nhw'n gweld bod dynol ffiledig hefyd. Dyna un o'r pethau da ni'n ei rannu. Ac un o'r pethau gwerthfawr wedi gwela i am straeon y patriarchiaid ydy i fod yn rhoi caniatâd i ni gydnabod nad ydan ni ddim be ddylen ni fod. Ac os liciwch chi, dyna'r elfen dirfodol, lle dwi'n gorfod gwynebu y gwirionedd amdana i fy hun. A lle dwi'n gorfod wynebu fod hyn yn reality sydd... Dwi'n dweud y reality yma ger bron Duw, dyna di ystyr ffydd fy mod i'n byw fy mywyd ger bron Duw, a mod i'n gorfod gofyn y cwestiynau mawr yma ger bron Duw. A dwi'n ymwybodol iawn fod yna bobl yn gwneud yn union yr un peth omlaen. Stori, pan o'n i yn Cilbarchan yn yng ngofalaeth ddwythau yn Cilbarchan East, mi ddoth 20 atai wrth ddrws yr Eglwys, a meddai hi, I notice, meddai hi, that you always begin the service by saying that it doesn't matter why we think we're here. We are here because God wants us to be here and wants us to know how much he loves us. I notice you say that every Sunday. And for reasons I can't tell you and may never be able to tell you, I can't believe that. And yet it's terribly important that you keep saying it because one day I might be able to believe it. A nes i rioed fe ddari hi symud i ffwrdd o fewn cyfnod byr ar ôl hynny. Ffeindis i rioed allan be oedd yn gyfeirio ato fo. Ond mae hynna'n sticio hefo fi. A mae o'n fatgoffa i o beth sydd omlaen i pan ni'n edrych i lawr o'r pulpud. Ac i mi, dyna lle mae'r cysylltiad i wneud hefo straeon y patriarchiaid yn ei gwendid. Dwi'n cofio siarad efo rhywun. Mae Eglwys yr Alban yn asiad o be oedd yr Eglwys Wladol cyn 1929. A'r Free Church of Scotland, o bryd hynny'n United, Free, mae chi'ch gofio fod Eglwys yr Alban bryd hynny yn eglwys o filiwn o bobl. Mi oedd yr United Free Church ddoth i mewn i Eglwys yr Alban yn 1929 yn eglwys o 750,000 o bobl. Ond mi oedden nhw'n draddodiad hollol wahanol. Eglwys yr Alban, y Free Church, Eglwys Rydd yr Alban, mi oedden nhw yn ddibynnol ar aelodaeth wirfoddol. A'r aelodaeth wirfoddol oedden ni cynnal nhw. A mi wnaethon nhw aberthion enfawr mwyn i sefydlu hynny'n fel enwad ym 1929. Ond wedi deud hynny, enwad, os liciwch chi ddefnyddio term Saesneg, enwad opt-in oedd Eglwys Rydd yr Alban, lle mi oedd yr Eglwys Wladol yn Eglwys Presbyteriaidd, ond serch hynny, mi oedd yr heritors, pobl oedd yn berchen
oedd yn berchen cyfoeth dros swm arbennig, yn nhw oedd yn gyfrifol am adeiladu ac edrych ar ôl Eglwys y Plwy, a mi oedden nhw'n cael y bil am Eglwys y Plwy hefo rets bob blwyddyn. Mi oedd y degwm yn cadw'r gweinidogion yn y wlad, mi oedd y trefi'n gorfod talu i gadw'r gweinidogion o fewn y trefi. A mae hynny'n swnio fel system cyntefig ofnadwy. Be oedd yn ei olygu oedd fod Eglwys yr Alban, yr Eglwys Wladol, yn ei ddefnyddio'r ymadrodd da ni'n ei ddefnyddio am yr NHS, yn free at the point of use. Ac Eglwys yr Alban oedd astudodd rhywun, we are the church of the people who don't go to church. We are the church of the people who look at our building and say, that's my church, that's the one I don't go to. A dwi'n cofio rhywun o Eglwys Trinity, sydd yr eglwys arall ar Bute, wedi bod yn gynulleidfa o Eglwys yr Alban ers 1929. Mi oedden nhw'n dweud, what you must remember, medden nhw mewn difri calon, what you must remember is that Bute is a very socially conservative island. Ac o'n i'n meddwl, na, dydi o ddim. Dyna'r olygfa o Trinity. Dydy Bute ddim yn le ceidwadol. Mae Bute yn le lle mae yna broblemau sydd yn mynd yn ôl cenedlaethau. Mae Bute yn le lle mae pobl ar ôl 5 mlynedd, maen nhw'n dechrau deitha chi sut mae pethau'n sefyll go iawn. A mae bywydau nhw'n ddechrau'n o gymleth. Dydy parchusrwydd ddim yn symio bywydau pobl i fyny. Ac i mi, pan fyddai'n pregethu ar Abram ac ar Jacob yn twyllo ei frawd ac ar Dafydd ac ar y ffigurau gwan dynol yn yr Hen Testament, mae o'n cysylltu â phrofiad pobl nad ydyn nhw ddim be ddylen nhw fod. Ond mae o hefyd yn rhan o'r cefndir y bergethu gras sydd yn derbyn pobl fel ag y maen nhw ac yn gweithio hefo pobl fel ag y maen nhw. Ac i mi dyna drysor o'r Hen Testament. Dwi'n ymwybodol iawn o'r un broblem. Da chi'n ystyried bywydau yr rhai o arwyr yr Hen Testament ydych mewn bobl bach. Byddech chi'n eisiau rheini fel blaenor. Pwy ddys eisiau Abram fel blaenor? Neu fel diacon. Ond nid dyna'r pwynt. Y pwynt ydy, mi ydyn ni gyd yn ffiledig. Dyna'r lefel mae'r Hen Testament yn delio â ni arno. Diolch yn fawr am yr ateb hwnnw. Os yna unrhyw gyfraniad arall? Fi'n credu bod chi wedi gwneud ni gyd yn fyd, Owain. Mae'n ddrwg ofnadwy gyda i am hynny. Na, mae'n berffaith iawn. Yeah. Ond unwaith eto, diolch yn fawr i chi am ddod ato ni. A diolch am ddygymod gyda'r problemau technegol hefyd sydd wedi bod yn rhan o'n noswaith ni heno. Mae rhaid mi ymddiheuro hefyd, oherwydd y problemau yma, dwi ddim wedi medru gweld y testyn o'n i wedi baratoi ar y sgrin. Dwi wedi bod yn trio ail-adeiladu'r hyn o'n i wedi baratoi ar eich cyfer chi hefyd i weld o. Felly, chi wedi goffod dygymod a phob math o broblem. Mae fel Apollo 13 ar Bute hyn o'n iawn. Mae berffaith iawn. Byddech chi yn fodlon yn gollwng ni gyda'r fendydd os gwelwch yn dda? Ar bob cyfle. So, niolch i ti o Arglwydd am dy bresenoldeb hefo ni ym mhob agwedd o fywyd. Niolch i ti am dy bresenoldeb yn y munudau dwys sydd yn addoliad. Niolch i ti hefyd am dy bresenoldeb hefo ni am rhyserdeb bywyd, lle mae presenoldeb Duw yn aml yn mynd yn angof, yn reality bywyd sydd yn medru'n gormesu ni, yn y pethau sydd yn syfrdan ni gyda'i prydferthwch, a'r pethau hefyd sydd yn creu anawsterau mawr oherwydd yr her sydd ymhlith ganddyn nhw. Rwy'n niolch i ti am y bobl fan ni'n byw yn eu plith nhw ac yn symud yn eu plith nhw. Mae bywydau nhw wedi cysylltu â ni. Yn fwy na dim, rwy'n niolch i ti am Iesu Grist. Y dyndod sydd wedi blethu mewn i'n dyndod ni ac i batrymau yn cyd-fyw. Fe ddiwn dros cymunedau ni, cymunedau dyn ni cynrychioli. Ac yfan nhw'n am dyfendith di anom ni gyd wrth i ni derfynu yn sesiwn gyda'n gilydd. Ac felly,
bydde di fendith Duw holl alluog, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, i aros gyda chi oll. Dewch ni ddweud y gras hefo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydde gyda ni oll. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. A jyst i'ch atgoffa chi, byddwn ni gyd yn cael cyd-gyfarfod nos Lun nesaf am 7 o'r gloch go gyfer yn sesiwn ni ar y Testament Newydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr chi. Dyna. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Hwyl. Diolch yn fawr.